Nereden geliyor bu ses kızım? Bu ses bulaşık makinesinden geliyor. Eğer çocuğunuz öksürük problemi çekiyorsa, gece yattığında kuru bir öksürük ya da öğle uykusunda, şu an Öykü'nün öksürdüğü gibi sizin de öksürük gibi probleminiz varsa 2 çorba kaşığı pekmez, 1 çay kaşığı tereyağı ve hemen şöyle bir çimdik bile değil karabiberi 15-20 saniye ısıtıp çocuğunuza hafif soğuttuktan sonra içelim. Şifa olacak. Öksürüğüne çok iyi gelecek inşallah.